Neuze, an eil poelladenn eo anvet War ar ger, poelladenn 2. Neuze, goulenn kentañ a oa dre an droiadenn O e reizhenn 60 e c'horn ha tu enep an eurier. Alors, tu enep an eurier a zo e mod-se, tu enep an eurier. Voilà, mod-se. Petra eo skeudenn A? Alors, skeudenn A tro-dro O, o treiñ tro-dro O, skeudenn A a deu da vezañ B. Skeudenn ar poent F. F a zo amañ, pa vez troet deus 60 tro-dro O eo ar poent A e skeudenn. Ya, 'meus ket resiset, met amañ eo tric'hornioù izoskelel. Pep korn amañ 'barzh an tric'hornioù a ra 60 derez. Setu. Goude, skeudenn an tric'horn O, A, B. Alors, O ne cheñch ket peogwir e vez troet tro-dro O. B a deu da vezañ C. A a deu da vezañ B. Neuze, pa vez troet an tric'horn eo e deu da vezañ O, B, C. Setu. Neuze ret eo kemer skeudenn pep poent. Hein. Neuze B a deu da vezañ C, A a deu da vezañ B. Neuze tric'horn OBA eo OCB. Goude al lozañj E ODF. Alors O hon eus lâret a chom O. D alors D tro-dro O. Tu enep an eurier. Tu enep an eurier neuze a deu da vezañ E. Sellit, tro-dro O, D a deu da vezañ E. Evit E, pa E tro-dro O a deu da vezañ F. Ha F a deu da vezañ A. Neuze, skeudenn al lozañj amañ eo al lozañj O, E, F, A. O, E, F, A. Grit poent dre boent. Setu goude. Bon neuze, evit an eil poelladenn, poelladenn B, dre an droiadenn ne oa ket C e reizhenn evel-just, met O. Aze e oa ar fazi neuze, laoskit da gostez m'ho peus c'hoant, met e oa O ar greizenn, O ar greizenn. Neuze 60 he c'horn, neuze c'hoazh korn an tric'horn, ha tu an eurier. Ar wech-mañ e vo tu an eurier amañ, tu an eurier. Voilà. Neuze, skeudenn B, tro-dro O, deus 60 tu an eurier vo A. Skeudenn A, tro-dro O, tu an eurier e vo F. Skeudenn an tric'horn O, A, F, tu an eurier. Non, O, A, B, digarezit. O, B, A, digarezit, amañ e fazian. O, B, A, B a deu da vezañ A, A a deu da vezañ F, neuze eo O, A, F. Setu. Skeudenn al lozañj OABC. Alors, OAB hon eus lâret, hein, petra a oa ar skeudenn a oa amañ, voilà. Ha bremañ ar poent C. Ar poent C a zo amañ. Dont a ra da vezañ ar poent B, tu an eurier. Sellit, O amañ, tro-dro O, neuze B. Neuze skeudenn al lozañj O, A, B, C eo al lozañj O, F, A, B. Treiñ a ra, sellit, se a zo troet tro-dro, tro-dro O, ez a da vezañ O, B, A, F. Voilà, setu. Neuze goude, alors kemer e gont an droiadenn bremañ hag eo O c'hoazh e reizhenn. Ret eo resisat tu hag ar c'horn an droiadenn. Neuze, E eo skeudenn A. Alors sellit, alors tro-dro O. E eo skeudenn A, neuze hon eus troet tu an eurier dija, ha deus daou gwech 60 neuze eus 120. Hein, sellit, 60 amañ, 60 amañ. Neuze se a ra 120. Neuze 120 tu an eurier. Goude, A eo skeudenn D. A eo skeudenn D. Alors sellit, D hon eus graet an hanter-dro. Tro-dro O, bon, ur simetriezh, ur kreiz simetriezh, met amañ e vo komzet deus un droiadenn. D a deu da vezañ, ah ben, digarezit, D a deu da vezañ A dre an droiadenn 180 ha tu an eurier, pe tu memes tu enep an eurier. Hein, deus amañ en tu-mañ, pe deus D betek A amañ tu enep an eurier. Neuze, ar respont a oa 180 tu an eurier pe tu enep an eurier. Alors, bremañ, F a zo skeudenn E. Alors, F skeudenn E, evit tremen deus E da F, eo c'hoazh 60 ar c'horn, tu enep an eurier. Hein, e-giz-se. E skeudenn F. Neuze, ret eo mont kuit deus F. Neuze, evit mont betek E eo 60 c'hoazh ar c'horn. Ar wech-mañ eo tu an eurier. Lec'hiañ ar poent G, skeudenn ar poent B dre an droiadenn eo A e reizhenn ha 60 e c'horn, ha tu an eurier. Bon. Neuze, B, pelec'h emañ B amañ, dre an droiadenn A e reizhenn, A e reizhenn. Bremañ ret eo treiñ tro-dro A. 60 ar c'horn, neuze amañ, ha tu an eurier. Tu an eurier a zo amañ. Neuze B a deu da vezañ amañ, benn ar fin G a zo amañ war O. Hein. B a dro tro-dro A, deus 60, neuze mont a ra war O. Setu. Bon, evit al lozañj ODF, ODEF, alors ODEF a zo amañ, graet 'm eus, savet 'm eus un droiadenn deus 120 derez ar c'horn ha tu an eurier tu-mañ. Eh ben, sellit 'm eus treset amañ. Hein. Setu al lozañj-mañ o treiñ tro-dro F a deu da vezañ F A D L O L. Aze 'm eus e oa ret tresañ. Lec'hiañ H, skeudenn ar poent B dre an droiadenn O e reizhenn 30 derez, ma setu hein, skeudenn ar poent B. Tu enep an eurier amañ, neuze H a zo a chom war ar c'hrec'h, met amañ e oa 30 derez. Setu. Hag evit echuiñ, I, skeudenn ar poent E. Ar poent E a zo amañ. Dre an droiadenn eo D greizenn e vo troet tro-dro D, E a dreiñ tro-dro D, eh ben E eil, enfin, E eil a zo amañ, a zo ar poent I, m'ho peus c'hoant, n'eus ket bet lakaet I, met I a zo amañ. Ha me 'm eus troet deus 150 derez. Ouf, echu ne oa ket aes ar poelladenn-mañ, met bon, deuet on da benn. Allez, a-benn nebeut.